Ar ôl colli gêm Gyngrair am y tro cyntaf ers dros 3 blynedd yn ei gêm ddiwethaf, roedd Abertawe'n gobeithio am well perfformiad yn Aberystwyth ddydd Sul, ac roedd yr elyrch ar y blaen wedi 10 munud diolch i gyffyrddiad Carmen Carter. Bu bron i clywed Chivers ddyblu'r fantais funud yn ddiweddarach, ond i hergyd nerthol yn tyrannu nôl yn erbyn y Trawst. Dangosodd Chivers i dycnwch yn y cwrt cyn creu'r ail gôl i Stacey John Davies wedi 19 munud. Ar ôl blerwch amddiffynol, roedd Aberystwyth yn ôl ynddi gyda Flavia Jenkins yn gyrru ergyd berffaith i gornel Lisa-rhwyd. Roedd Chivers yn fygythiad cyson i lawr y chwith, a hi greodd y drydedd i'r ymwelwyr wrth i Carmen Carter sgorio 2 gôl am yr ail gêm yn olynol. Roedd na gryn oed i affryderu yn dilyn anaf cas i Josie Pêl ar ddechrau'r ail hanner, ond roedd pawb yn falch ei gweld yn gwenu wrth adael y maes. Wedi ail ddechrau, Abertawe oedd yn rheoli a clywed Chivers yn ychwanegu'r bedwaredd i'r elyrch, croesio ta ergyd, penderfynwch chi. Fe geisiodd Katie Hosford i efelychu camp Chivers, ond y postyn yn rhwystro i hymdrech heirllig hi. Daeth 5 gôl i Abertawe wrth i Chivers chwipio cic gornel yn syth i gefn y rhwyd, i Fiona Ashman gael pawen at y bêl. Roedd na gôl gysur i'r tîm cartref yn y funud olaf wrth i Hannah Pussy fanteisio ar gamgymeriad y golwr, ond y pwyntiau'n mynd yn ôl i Abertawe. Fantastic victory. We asked the players after the Cardiff game for a response, and they gave it to us today. It was a tough game. Aber, very physical, made it difficult for us, especially during the middle part of the game after we'd gone 2-0 up, and obviously they got their goal. But we talked about at half-time that, if we can settle and getting, obviously getting a goal just before half-time helps, but if we can settle even more, there's more goals for it. In the second half, obviously, unlucky for the player that had the nasty injury there. Wish her all the best, but that was a defining period for us, because when teams are stood around for a long time, you can go off the boil a bit, but credit to us, we stuck at it there. Siomedig efo'r clanlyniad, un o ddau perfformiad da, blaw yn y diwedd os da ni'n rhoi goliau gwael i ffwrdd fel da ni wedi gwneud heddiw. Nawn ni byth gyro gem. Roedd ni'n chwarae yn ebyn Abertawe ac y ddau dîm o Gaerdydd. Rhaid i ni ddysgu'n sydyn, gen i ni genethod ifanc yn y tîm. Fel da ni'n cael sgwrs nawr, rhaid i ni ddysgu'r wrth hyn.